Inchen ngailut jeh a mi na natoh ngam hi chu. Gamdang hi kit lou hi kati jeh chan pi ni inuisi thei na. Ai takin, so na bol sangin, oja panna ding ham chen khat kibol ni kati, oja ka pan nom hi kati. Veineikim Lupheng, hi. Ruth Changsan. Naocha eihin vetsah o hepu. Letkhai Haokip, nilhah pha bro. Naosen in vetsah o ti, naosen la boi. Naosen vetsah ne tin. Naosen ga vetsah inge. Nao. Naosen kan vetsah e. Ati khu. Naocha neihin vetsah o ti Ruth Changsan. Kan vetsah e. Letkhai Haokip, nilhah pha bro. Jan phat de tate bro. Pung 9 lang aval tai. Alice Touthang, nilhah pha, nilhah pha. Local acha hin hon kit u. Acha, ei bol kit diu e. Eimi Media na dam dam hinam u Thangcha hinge ka dam e. Deinu, nangho family kitoh dan kitilkhou thei tah nahi ve, kipa um e. Minkholun Tuboi, tuni lha ipi me na tep a heo. Malcha ka tep e tuni lha hi. Oja pu nangho mama na pon tho uve hinge, kipa um e. Ngahsi Haokip, naosen chu ahoi vale, u That Iplal um val. Maicham na sem jou u hitam, Pu Thangcha hinge ka sem jou tauve. Pu Thangcha iti le la thah nan sem a nan sah kit ding tam ngah la lami. La thah hi a um in kum lhun phat le kum khat le hin la ni ni pe ding ti ka gel a hin tu kum hi hung tam thim in ten ni bou hilou ding in kum lhun phat le hung kipe inte. Mawang Guite tuni lha me tuina mo ipi me. Atui a kei hi, mang, maicham ka chin tin, Lajangphai a hi insun maicham ka chu tun lha in thum maicham ka sem chai a, ta chu bu ka neh na. Atui e, be to, alu to, nga aban le, menal huna, menal malchame to. Ahile, tui se le, Melody Haokip, Pu Thangcha album hi bol lou ding nati hitam. Me, ai sei bang uva chu album hi kum lhun lang le hung kithin so ding, shooting jong kichai hitai. In sa in lang ti dang ka pi le ka pu hung kholai leng. Ka pi le ka pu he kha he na um uvam. Ti e he. Ka pi le ka pu he kha na um uvam. Ni hin nan vet kin ham. Ning nei lhing. Abana chu Lin. Pu Thangcha YouTube payment ijat ho tabang na mu tam. Ijat ho tabang ti vang chu, ka sei thei hi, hijat ti chat chu na. Iti jong kisei di hitam ahin. Ka sei khel lou vai le, lungthim sela sei ding chun lhakhat le sang ni ni ho ka mu e. Ai ti chu ai bou e. Teren, teren, teren. Abana chu Zogam Thinglhang. Hepu na o bou ka ngainom e la thah hin sa lou loi nge. Hin sa diu, hin sa diu he. Keiho ka ahi. Naosen ve nom um a chu naosen kan ngatsah ahi. Naosen hi lha thum le ni ijat te boi. Lha thum le ni khat ahi. Ave hi mi 55 tu hin i um uvin. Lai hi mi get in abol in. Light ga me hi ha be lou kei jong hi. Wi-Fi ka kitun jeh a hi. Eimi channel ho hi ka vat le light jong ka me pi. Hong phal ta ka bol hi. Hong phal ta light jong ka ga me chi chi. Vet nai vet nga le tira na hi na. Mi kon khat hi ipi ham video kibol jong le vel hung lou bi a iti sei di ha. Comment ji pei pei na. Ve jong ve lou a push ga bol in tin. Comment ji pei ve to chu chu hi lou di hi na. Eiho vang lunglen ta. Ai chu light hin bol o ti jong chu ka sei ji poi hi jong le. Ton tang happy. Nangni na um jeh a jong live hung kibol a loi ho koma, ka pi le ka pu hung khulai ling e kitia. PP Redeem. Thangcha, hoi, ka hi e, ka hi e. Anthony, Anthony, hi. PP Redeem, hi. Ngasi Haokip, U Kimi jong naosen anei kit le, ahoi cheh cheh jing e, lunghel a um e, amel kimu chu. Ngasi Haokip hi na kihet kha u ham? Video i vet teng u le lunglen ta a. Hung kisem ho vlog ho cha hi jong le. Kiphal ta a. Like i bol jiu hi kipa um in. I kilona u ahi e. Kei jong hi channel ho hi ta ba a. Ei le ei ki support de ta hi. Tahbeh a sei a, ei le ei ki support ding ahi tina ahi, ka loi ho channel ka vet jong le, ka lha a, ei ta chu like ka mi a, ti chu ka bol hin, lunglen ta a. Bol ding ahi. Henge happy na, hai jong le na, sot ta jong to ta vin, thei tu jong don ta vin, nang ning che. Phai, khat vei vei le hung ji tang he pu na, i to khom ji va pha chu me na. Na nu me. Eimi Media, U Thangcha, na la love song ho khu album thosah talou ding nati hitam? Akitho nailou ho khu. Ipi pi jong ho mo kitho nailou, kahe tahih beh na. Eimi Media chipi chu, ipi a, tha la doh doh a jong ahin, akitho soh ham kati hi a. Mamang Guite, koipu thi ding hija naosen chu mongchat ham o U Thangcha ha. Na chu. Anup na a, si kibom ho nan nasa, nan sa ji le iti am oja pu full moon jan ho sitna umlou a, anupna i ga sa ji leu phalou di. Thuhilpa bung 7 chun nopsah ding jeng gel mihem ahi tin. Mihem hi angol ahi tin. Kei hi anopna ati ho hi bol dau te. Zogam Thinglhang. Kimi chu apon tho vale. Kimi apon tho e tiu le nan vetsah kit ving. Pasei na hoisel ta e. Kipa um e Pasei. Chongboi Khongsai, Sir pa, nang bou nahi e, all time ngaisang, kipa um e. Aban le Misol Lungdim, U Thangcha na hoi chih chih e, kipa um e. Anthony, U Thangcha, Changoubung in hung kit no. Changoubung, Changoubung. Changoubung chu kei jong, lhagao lama chan ana kinei ti chu youth camp ti diham. Jong ana kimanga, ana kipol ahin, i kah lou lampi a gamlat behseh jeh hin, Anthony kahung, khatvei kahung chun, naho na pastor pau chu ka phone in. Kei jong chun mun dang dang vil sanga hilai chu hung kihung le kati a kan phone in. Nahon, lhalhunga dinga bulletin na kisem jiji uvin. Chuchung chun aong poi ati phat in kei jong ka kiman nasa ahile. Ipi ham, Chalkot a ka ga chen na. Hichan gama hung kihunga, mo um di chu nop lou, camp i bol nasa ho, level ding ti chu ka lunggel kei jong ka lunga hi Changoubung um jing ahin. Changoubung a, naote ho khat le ni jong lhagao lama, camp i bol ho phatchompi a um in. Amaho in jong tuchan hin WhatsApp a ka kihou jiuvin. Kei jong kitilkhou jing ahi a chu tahbeh a hin chu lut ding kati le phat ana um lou jeh a chu, ipi ham, ka hung chut lut lou ahin na. Hichu kioimo lou diu ahi. Aban le, Pasei, Pasei, love song ho mao kit di na nop lou chu ka hin kipapi u. Aya, kisei banga, uicha in alu anung neh ti tabanga, Mihem in i dalhah sa ho hi man talou ding ahi. Athu a i seina kom chu um ji nante hijongle, ga mau di ti ho bang chu, chu chu. Ju don khat in number 4 a neh doh ahile, ju chu anung don nom lou ahi. Hitabang gol a chu, achungnung jo kivahchoi phat na chu, chu chu hung kibol nom lou ahitai. U Thangcha, na khova sport a kahung kha e anop dan. Mi neo Khongsai. E, ka kho. Ti chu Mongkot chu anom anom ahi e, adih. Mi sol hung dim, U Kimi vang mi fel mong mong. Ka pa cha mong mong e, mo um man lou mi nu fel tah ahi. Dam sel sel hen o. Hinge ama hi, ahi ta hi. Phone a vet jong khu, min ta khu a khoh le, na bel chu ijat ham. Kangkal 4x4 ho, 7x7 ho, ijat ham ti ho, a boipi hi mai thei. Phone jong amo vet lou hi ama hi. Kipacha, kimaichang pachat na lou bia. Phone, kangkal Senapati a kangkal a na order lou chu ka houpi. Hello. Kangkal order ho houpi na. Lalminsom, dam sel sel o, Pu Thangcha kipa um e. Live a na hung pan khat hai na. Sir, phat masa a ka testimony la sem ding kati chu na gel thei lou ham o, tuni chan in ka ngai. Sanglhum. WhatsApp a nan sei kit lou le ka he kit te hi be Sanglhum. Kei hi ka boipi tam behseh a nei oimo hih vo, ini kihousa chu hi dia, sorry, sorry. Nan remind kit lou le na. Cha, cha, okay. Hung machal jing uvo Heu Thangcha. Nge chong kipa. Comment khat jong ji han tong a phone in bol han sa. Love song na sah toh Pathen la na sah hi ipi a kibah louna um am Heu? Hei si. A kibah louna hi. A kibah louna hi tam ahi la. Love song i sah lai a kipana ho chu tununga hi i gel lai le kipana tahtah ahi lou dan. Tua Pathen thu, Pathen vahchoi la kisa hi kipana dim ahi me. Nop dan hi sei jou jai hi poi. Pau Guite, guitar na koi di, na koi di, la nan sah ji di hija Lenkhom la ho. Chuna, a kei jong hi maicham ka gache in thum ka chut a. Ka la lan tin, jong le loi le pai in live in bol ji o ti jeh a chu kan bol thu ahin. Nei ngaidam uvo la sah hi tuni lha. Khama Khongsai, pachatna um lhon e, na damdam u hinam? Hinge, ka damdam lhon e. Ka damdam uve. U Kimi naonu kilhoh pa chu kahi. U Kimi naonu kilhoh pa chu kahi, U Thangcha. Kimi naonu kilhoh pa chu kahi. Koi ta. Mi neo Khongsai, haosapi thi chung chu ahi Heu Thangcha. Khatvei nin call o. Sanaching a pa chu kahi. O, Sanaching, Sanaching. O, kate, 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 henu sopi. Ipi ham, hiche thusim la iti chu, um chu la am, kihoumatna jong um ngai, nang lunggel jong neokhat beh ka la a. La sem kiti chu, nang nga kona jong neokhat beh ka kilah lou vai le, nang tu chan kin ka tu lou, nang thusim sem ding a kihi ai le chun, nang nga kona ka pansatna ding chu a um ngai. Ki ol ho ta hite Sanglhum. Sanaching a kahe, kahe, Sanaching a, haosapu chu, Sanaching haosapu chu kanu upa hi e, kanu toh hin nu sung khat a peng apa hon chom chom. Miss Choi, phalbi lai dapsa tah in chila chu hin sa o. Ai, Miss Choi. Adap ta he e. Hiche lai dap ho chu adap ta he e. Senapati langa kangkal order um e tin. Senapati ahile Tangkhul ho hi di chu ana boi. Tangkhul ho chu lou paim lou Meitei pao ana kihet tu ngai dan ta chu la. E, Choi na sei khel lou pi chu. Phalesi le Miss na hung kiti dan chu nungah gollhang phat khat lai a chu. Kingaina khat um ji chu la. Hiche phat chu na um u hi a, ipi jong na ki oimo diu ham. Hello, iche. Ha. Adu, Khama Khongsai, nei het nalai na mo. Hi, isi. Eina spring kumba du eina gift tau ge ba ko. ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 5500 ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯗꯣ ꯑꯥꯗ ꯂꯧꯒꯦꯔꯥ? Laljagou Singson Gogo, hi. ꯆꯦ, ꯂꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯅꯗꯤ 87 Newman. ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ 6000ꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯤꯡꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝꯔꯒꯀꯣ, ꯐꯖꯅ ꯔꯦꯗꯤꯃꯦꯗꯇ ꯊꯥꯔꯛꯀꯦꯕꯀꯣ꯫ Lou thei louva, Tangkhul ho toh akihou phat le Meitei pao atho ahi. ꯍꯣꯏ, Nam ngailu hon, Meitei pao jong hijat jong hijat nom lou hi jongle, akivei ho hin, alou thei lou phat le chun, ꯅꯪꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ Senapati a Tangkhul ho chu la mi ei pao het lou diu hi a. ꯌꯥꯒꯦꯔꯥ? ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯧꯕ Mineo Khongsai, Heo Thangcha, New Lambulian a nala sah pet na kalam pet u chu lunghal um ngai e, kamu masatna jong hi. New Lambulian a, acha hi na chu ana. New Lambulian a Pu Michael Luncha toh kahi lou ham o Mineo. Pu Michael Luncha toh kahi toh kilou chu na New Lambulian a chu ole kasei khel am o. ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯏꯆꯦ꯫ 6 by 6 half. Hoilai a na um u tam u, U Thangcha? ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ Gun Lamka Lajangphai ahi ka umna hi. Kangkar order ham Kimi? Senapati ho khat in na. Senapati ho khat in. Tu i kihou, i umkhom nau a chun, i umkhom pat u chun Senapati hon Kangkar order an nei uve. I kingailut nau, Pathen in phatthei boh uvin, nei ngailut nau jal in, nangho tah in order nan bol lou vang u hin, tu live i bol pat u hin, Senapati a pat in Kangkar order khat a um in ahi. Kipa um in, like jong 37 alhing tan, 88 in i vet nauva. Mi lunglen ho jal in kipa thu i sei uve. Ta mi 88 nang hin ve like cho pon ne. An bol bol diu chu. Ta an bol bol diu chu. 37 like um. 71 view. Live a 71 um a, 38 ta. Abana hi Heo Thangcha, jan pha le, jan pha la tha khat hin sem kit o. Hinge sem diu hi e, Leni Khongsai. Nei neipi ham bro, chule vahchoi la dang dang hin sa kit o hinge. Ka in neipi ahi e, ama hi. Ka in neipi. Ka in neipi Kimi. Kimi Khongsai. Pu Gao Kiphatari le Haokip Khongsai kisuhnu ahi. Hi, hi, hi. Ke Touthang Kuki. Kipa um in. Mi lunglen ho, na chung uva kipa thu ka sei e. Message ji jong hi hoiya mu thu ham. Ni ngailut nau ka kipah in. Choinu Touthang, U Thangcha, ka unu chu fel toh, hoi toh, na vangpha vale. Ahung machal jing hon in hinge. Ka vangpha e, kipa um e. Amusan Mineo, Heo, ka u in kangkal a khui ji ho hi aman price ijat jat ham? Kimi, Amos and Minlin in na. Kangkal ho chu ijat jat ham ati na hi ipi ti kidonbut le pha dem? Kangkal hi 3000 le kei ka khui hi na. 3500 ka kipatsah na. 3500, 4000, 6000, 7000, 13000 na. 13000 aman tam pen, aman lhom pen a khui hi 3500. Chea pat na chu 3500, 4000, 5000, 6000, 7000 na. 7000 a pat na chu direct 10000 le na. Ka sei khel am pha na chu na. Ti chu hi e. Kei hin simple ho na. Order ho hi abang khat in a rate sang e ti ji na. Ei vang a kei vang chu aman jong ka tam sei. Mi jong alunglhai na te ding a kipui na. Abang khat tuniang chu mi khat in sum kangkal jil man sum in hung pe na khai na. 2500 in kangkal khat in kichoh uvin a kot jong kipel hin lang khat di di su kipel pon. Abang jong ho a khoi mo dan ti ho sei cho na. Mi hin na rate sang e ti vang a hi. Ka khuidoh pi phat le vang koima chan ka dei mo ahi ti ti complain vang aum hi na. Mi lunglhai sel sel hi. Thil hi aman tam pa hi ahoi jep me ti pa hi. Aman atam a le hoi e ti pa chu ahi na. Chu chu tante bana chu mi neo Khongsai hinge Pu Michael Luncha toh, Pu Lavjoi toh nang anop dan dan. Ka umpi le na phun si. Vang chu koima aum thim hi u. Ina chu, ina chu. Koima um thim ji lou chu. Mi ngailutna ana kichangin chulai phat na jong chu mi nei ngailu in. Ei a dinga senior Phalesi le Pu Michael Luncha ho toh jong min eina kou khom ti ho bang chu igel le. Mi ei ngaisang momo, ei ngailu mong e ti chu kahen. Kei hi thipna jong kanei be pon khuta o ngai jong kahi hi na hi vangin Pu Michael Luncha ho lom lom toh jong hiti chun ana kilhon khom in hinkho hi ana kimang khom in kagel a le chu hi ei thipna vang ahi pon. Mi ngailut chan jal ahi bouve, thipna vanga kachan ding hile kachan ding ho hi kei sanga them jo tamtah um e ti hi kahen hijongle. Kithem mo balbul jongle Pathen lungset in, kanu taona jong ahin, mi ngailutna kachangin hijeh a kon chun mite hon ei ngaisang uvin, award kachan dinga lom lou lou jong love song gam a chun ana kichangin. Tun jong gospel kahung lut kitna a mi tampi ngailutna kichangin, hiche kangkal ho jong hi oldorna thei tamtah um jongle, mihon keini ei ngailu e ti hi kahen, hiche Pathen jal a kona hi mi khat chu kimo ngailut thei lou ahin. Hiche ngailutna kichang kiti hi thil loupi tah ahin. Hijeh in kakipah e ahi. Chulai khat phanglai nan sei le. Pu Lavjoi ho ahin, Pu Michael ho ahin. Adehset in, Pu Michael Luncha um te hi jongle, ken jong kahinkho dinga kangaisang, kaneocha pat a, leingan kakho a pat a, leingan a kakichip a, kho kahin het thei a pat a, Pu Michael Luncha hi kalunga kasuhmil lou ahin. Ama hi kana ngaisang tah ahin, ama toh kakivopna mun tina chu, kei chu kathanom mai. Phalesi le, kei a dinga kangaisang khat toh kilhon kahi jeh a chu, ama toh function, ama toh program kachena ho a hi nasatah a, kei jong kana kitilkhou ji khat chu ahi. Abana hi, Gogo Naulak. Mamang Guite, Kimi kiseimo dan chu nupi in, inchen ngailu mong kiti chu Kimi ahi. Hung hapan hon kipa ume, aban le. Neopa Channel, nasei them vale. He, chu hi, enge, chu hi, ipi ham. Sei ding umlou beh khat chu kimei ro thu thua kisei vang chu ahile. Ipi ham, athem kihi ding hin, kei kathem ahipon na. Tua kasei, New Lamlen a min ingailu e kati jong chu seithem ahipon. Comment hin bolpa chun ahet ding ahin. Thengtah sei dinga, min ingailutna chu ken seithem muhthem a, mi ngailut kachang e tia kasei hile vang chun chu chu seithem ahin. Ka program a jaopa in kaum thim pouve, kaumpi le naphun sei nasah chu tia chu. Ama chu kidoh le chun. Ama jong chun ahin seithei hin, ken kasei ho hi seithem a kasei ahipon. Mi ngailut kachang e kati jong hi muhthem man ahipon. Atahbeh kasei ahi ti chu kahin seichen peh nahi Neopa Channel. Chu chu ipi ham, thipna ahipon. Thengtah sei ding atah kasei ahi kei hin. Thip mana gamtin kisei a, ahilou lou chu ahi e tia sei ding ahipon. Na ngailutna, nangin na ngailu hih jong le chu mi tamtah ngailut kachang e ti vang chu thipna ahipoi. Atahbeh ahi. Nanao Gun Kuki YouTube channel. U Thangcha, Boikim nala choina la khu kadei. Ken kakoi lou chu, chu chu YouTube ma vang um inte chu chu. Melody, he Pu Thangcha nabol hoi e, kipa ume. Paominlen 123 like ahin bol e. Lex, insung nom chu vangam naipen ahi iti bang uva nangho insunga mitmu aum thei jeh. Pathen kathangvah e, Pathen in naumpi jing hen. Kipa ume, Gogo Naulak jong hin, Raymond Tos, Lhingpi mama, nangni mama u cha na um lhon e. Adih a, aman tam ho chu, aji ji um bouve. Kimi tops hui dan jong kichih tah in hin hil o. Ichi hi kin donbut jing lang ama hi, ipi ham, DTS a kho ana jil ahin. Ajil sung chun aman jong tops akikhui in, kanu ding jong akhuipi ahitan. Ahin tops hi bol jing ngai dan khat in aumin. Kangkal langa kiseimo pa hi adang toh kop theilou khat in ahung um phat in, akhuilouna sot phat hin tuhin tops lang ho hi ahin vetsah thei dingin vang kagel tapoi. Kahe tahe ati ana, aban Leni Khongsai. He Thangcha kadoh nom kit, nom khat chu, asei um nang tah in athucheng ho khu najih ham? Henge, keima tah in kasem a, athutang keima tah in, athucheng hi kajih ahi ti chu, ahi chu atahbeh beh kahin seipeh nahi Leni Khongsai. Aban le Thangboi Khumsai, jan pha heu, na dampat u hinam, henge. Pathen lungset in dampat ahi nai, naote ho jong dam sel sel nauve. Aban le Nanaogun Kuki YouTube channel. YouTube a iti na koi ham, ka ngainom val e, in seipeh thei dem? Kei in vang ka koi lou na, abol te ho, kana sahpeh te ho chun akoi ve to. Ngaikim, Ngaikim Boi na Kimi. Ngaikim Thangcha Khongsai tin ga search jong le chun hung doh mai thei na Kimi. Ti chan na ho le chun. Kei channel a vang um ahi poi chu chu. TS Kugo Haokip, heu Thangcha, na lasah ho ka ngai ji in, ei suhal lheh ji, mabana jong hung machal jing o, na bonchauvin. Kipa um e hinge. Naogun hiti chun ana hol le chun na. Kei min ga pansan lang Boikim ta chun jih le chun YouTube ten nan pe ta ve ta. Kipa um in 97 in nei umpi uvin, chua hin 54 mi lunglen tah, mi tamtah lunglen aumin. Abol nailou hon jong like hin bol uvin lang. Tuni hi like ka thumna jeh chu, eiho channel in jong mi channel i vet teng ule like kibol jing ahi. Chijeh chu i lunglet diu ahi ti vetsahna kan sei ahi. Nanaogun Kuki YouTube channel, okay. Nanaogun Kuki, ka kipah le ha, Hoinu Baite. Hiche hi ahin. Lunglen tah a like hin bol ho, tuchan a um ho, na chung uva kipa thu ka sei. Pauminlen 123 Mayang, U Thangcha ka hin ngaisang val le la thah. Henge la thah i pe diu hi len, i bol diu hi. Kum khat le la ni ni kiti chu tukum vang hi apun chang a hung ding in aum e. Tun album shooting kibol chai ang um tan na. Hichu hung kilhadoh nai poi. Thangboi Khongsai, Assam lampi a kona na live a ka jao jeh in damna eipeu Pathen ka thangvah e. Ahi e, Thangboi, kipa um e. Kei jong maicham koi ka chutna a ka sei chun phat man tamtah eipeu hi Pathen ahi. Tabang phat ho a hi Pathen thangvahna i um diu ahi. Kipa um e. Assam ho hi ken jong ka gel khoh ahin. Loite hon Assam cheu te atin. Assam hi che ding ngai le neokhat kigot tup jep angai e katin. Tuhin, hiti hin, Lajangphai a church ahilou le houbung sunga hin, insunga Pathen in eimangin, phat khat teng le Assam jong hi, ken jong Assam a sopi ho hi ngailutna neitah a, la gasahpi a, gatilkhou ding, Pathen thu a kakimanpi ding ti hi kalunga kagel in, hiche ho jong taonan, kikop jing ute. Minlen Sitlhou, kipa um e, na vahchoi lasa ho kangai ji le, kahin ngaisang ji le. Henge aphai, kipa um e. Hiche ho bol theina imacha umpon. Kei bol theina ding hihen lang hile, vahchoi la kasahdoh ho jong hi, thengtah a nahon jong nahet bang uva, diabetes last stage kahin. Ka diabetes jeh a hi lunggel jong kichem theilou khat ahin. Aban le kalhahsam naheuvin, mihem hi aluchang ana jongle la sah theilou ahi. Ahinla, kei dammona chu naheuvin, golheng lhona kium ahitan. Hijongle la hung kisadoh thei kiti chu, kei ahin imacha umpoi ti chu nahet u ahi. Thangcha imacha umpoi. Pathen in abol ahi bouve Thangcha kona ti hi kaseidoh ahi. Boimin Haokip, sopi Zion khopi ti la nasah khun kalungthim atongkha lheh e. Hung machal jing u, nang le na insung mite damsel sel uvo. Henge, hiche Zion khopi ho jong khu thipna a, lunggel thip jeh a, ngaito thip jeh a, kingaito a, hiche Zion khopi chu kigeldoh a, la a kisem a, ahipoi. Thengtah sei ding, atahbeh a hung kitoh a, chuchu hung kijihdoh a, atahbeh beh chu hung kisa ahin. Thipna a kingaito a, hitia, midang banga them jong kihilou, hatna thipna a, o ngaina a sah ding hijongle, o seng jou jong kahilou, kamel jong. Hichu, ipi ham, kei a imacha umpoi tina hina. Thahpi Kuki, as, lunga long jap me. Thahpi Kuki. Pu Thangboi geldoh hung umin. Thahpi Kuki, nuina um tapon te ti la khu kangainom me Oja Thangcha. Henge phat khat lai chun kei jong, hiche la kana sah khun, hichu khu kei thusim dan a gel jong umin na. Kei thusim ahipoi chu khu. Mi tampi hin, kilhasetna, kilhachoi in eigel in hiche la jeh khun na, nuina um tapon te ti khu. Hichu khu keima kilhasetna la ahipoi ti chu nan sei la in kaseidoh nom in chu khu, Saikul a um katute khat na. Pi Teikimi, Lam David. Lam David hinkho khu kavetna anu toh kangaito lhon a, ama thusim kalahdoh lhon a kasem ahin. Hichu khu kei thusim hilou. Konkhat in kilhasetna kilachoi in eigel in. Kei vang chu kadammo lai jong kakipah e, dammo in eipeh hi Pakai tia la kasah ahin. Kilhaset kahipoi chu khu keima among mong thusim ahipoi ti chu kaseidoh nom ahi. Ban le. Mineo Khongsai, Haothangcha damsel sel o, Lalneo chu Lamka a kani kimu kha ve. Aman vang ahi tapon te, nang jal a kakitilkhouna tamtah aume Haothangcha, Pathen in phattheina boh jom jing hen. Kipa aume. Kitilkhou uvin, Pathen in jong thi ding sa eihin dohsah kit a, namasang uva eitousah a, hitia hi channel a jong neimusah u hin. Neimu teng u jongle kitilkhou uvin lang, hinkho hi Pathen a ahi ti hi sumil hih uvin ti chu, nakitilkhouna abana neokhat kahin seibe hin tin, Khama Khongsai, nin donbut hih e, neihet lou ham o. Khama Khongsai kan donbut lou ham. Kei chun mi hi neingaidam diu ahi na. Nangin neihet lou ham natina ahin, keima themmona thu kaseidoh nom khat aumin. Kei hi diabetes jong kahin chule kalunggel jong hi kichim be lou ahin. Hijeh hin mi hetdanna kanei poi na, nopmo nasah lou diu ahi. Namel u kamu le kahet ding ahin. Namin a chu kahet talou ding ahi. Hiti khat jong chu aumin. Chule hiche thu a hi loi le pai te insung mite hon nahet diu khat chu. Mi hetna um gamvah iti ding ham. Hitia kimangcha ho hin mi hetdanna kinei jou lou ahi, hiche hi neihet them diu. Tekahna a chu eimi sunga lasa minthang ho jong hon mi ahetdan jou lou maithei. Ajeh chu tunia nangho khoa hung ding la sah ding nahon nahet diu, en naneh khompi diu. Ama jong hitabang bang a chu jing le che kit ding, midang toh neh khom kit ding, um khom kit ding. Hia chu mi het hi hah ahi ti chu neisuhmilpi hih uvin ati chu sopi Khama koma neocha khat keima themmona jong kahin sei hihen lang. Achoi Khongsai in jong hi ham tin, MKVP, U Thangcha la sah ho hi gospel hile, love song hile, hit mong mong ji, gift mong mong nahi. Hiche hi Pathen thilpeh ahi tia achung langa isei u ahitan, eima boltheina a kihit jou lou ding ahin, eima boltheina a iwatsanna ding, eima boltheina a hitia lolhinna ding hi aumpoi ti hi, midang chu lolhing maithei nan tin, kei chunga vang hi, kei a hin imacha aumpoi ti chu nahet u. Hia chu kei jong kakihet them jeh ahi, kala semna chu ganthikam bang kida um tah le mi nuinung pen kahi ti chu ken jong kala kajaosah ahi. Joyce Kips, ucha ijat nahiu ham, kei le kanaopa khat lele kaum e. Kei le kanaopa kikah a hin pasal khat ana um e. Keiho hi numei umlou te kahiuvin. Tuhin kanaopa jong ji neiyin Litan Mongkot a um e, chanu khat anei tan. Kei hi le Lamka muna um kahitan. Ucha mi ni bou, numei umlou, pasal mi ni kaum lhon e. Malsom Haokip, Pu Thangcha, Pu Janglal damdam hinam o, gavil kit o khatvei beh. Oja Pu Janglal jong Pathen lungset in eiho channel in naphai toh uva konin nalungset ding mi jat ham khat akiben, mi jong kitilkhou hin tin ama jong aboipi tampi aumin ikipah uvin. Eiho hi ikiseimo jep uvin tin kate eiho channel hi na. Ajeh chu iboipi u atamin, chapang mi li damtauvin tin school akai uvin, tun naosen khat aum kit in, Kimi thilbol ho, gathah ding loi, kangkal pon gachoh ding loi, achung chuna Lajangphai a hi church evangelist a kaum damlou, mai le gataopi ding, nilhah seh maicham che ding, hitabang, lhagao a dangchah um gilkel um ho chu Pathen koma vang kithumpi a, taona kimanpi a, kihoulimpi ti ho ahi jeh hin, Pu Janglal gavilna ding hi kei jong kagel ji vangin phat kape thei pon. Ahi jongle veu te, Pathen in phasah le gavil nau hite. Lhingneo hi. Lhingneo Haokip. Bro, kangaisang mong mong in nang vang. Kipa ume, Lhingneo. Pathen in phattheina boh hen na. Kei nei ngaisang u hi, kei hina nei ngaisang na diu imacha aumpon, ama vang nahon nahet u chu. Ka U Thangcha hi, kasopipa hi, ahinkho masanga ama nopna ana man ahin, tun Pathen a apetan. Hichun natiuva Pathen jal a nei ngailut ho ahi jeh in, kakipah e. Seikhou Kuki, nadamdam u hinam o heu. Henge, Boipu kadam nauve Pathen lungset in. Thahpi Kuki. Kipa ume, na live a kajao jeh in, kahet lou khat kahet chen tai, hung machal jing o. Kipa ume. Hichu hin mi jong ilhom tauvin ipi ham, ta imut soh u jong hitan tin. Alex Kamboi, nadam jing hinam o Thangcha. Kadam e Pathen lungset in. Pathen in damna eipe nai. Chu hin live hi kichai jongle, kikoi den ji a hita chu. Khonung gei a jong kimu ji ahi jeh hin. kihoulimna jong inei u ahin. Tulai hi setna tamtan, setna tamtah lah a hinkho iman u ahin, lhepna tamtah lah a i um u ahi hi geldoh jing u hitin, hijeh chun kihongin hinkho mang jing u te ti hi kaseidoh nomin. Bible tukum a kei hi ECA a kai kahin, hiche ECA ten kum thupi a nei u chu, Korinth khatna bung 16, chang 13 le 14 ahin, kihong un, tahsanna a dingdet jing un. Pasal pha bang tah in pang un, hat un, nabol jouseu chu ngailutna a kibol hihen ti hi kum thupi ahin, hichun tunia iseidoh nom u chu achaina lam ahin, kihong jingin hinkho mang u hite, ajeh chu lou kihong lou chu ga lah ding umlou ahi. Vase lut intin gamsan achai thei ahi. Hiche sanga khoh jo chu mihem hinkho ahin, ihinkho ikihon louva hi ahile lah lou ihi diu ahi ti hi, loi le pai insung mite hon ana heu hitin, hatah a ikihon diu ahi. Ju le sa khamna thei hiti ho ahi, nasatah a ikihon uva, hinkho hi ga tamtah iso theina diuva ikihon diu ahi. Lou kilhou chu ga lona ding le ga tamtah mu ding kinem a, lou lhoupa chun alou chu ahon ahi. Hiche sanga nasa jo a chu ihinkho ikihon tup uva, ikihuh tup uva, tahsanna idindet uva, ga tamtah iso diu hi Pakai mina tepna kanei ahin, Leni Khongsai in mi alhom manin kiphalam hi o Heuthangcha, homthona um mama e ti, kipa ume Leni Khongsai. Seikho Kuki kipa ume, nadam ji uvin nabonun, mabana jong damsel jing uvo hinge. Damna hi mantam ahin mihem a dinga. Hiche damna mantam tah hi choh jou hilou ahin. Pathen chu manbei eipeh u ahi. Ajeh chu nang le kei sanga phajo jong, khangdong jo jong, mi tamtah thi ahi. Tuni chana Pathen in hinkho eipeh uva ahile chun, Pathen in eiho a kona hi thil khat angeh um hi ding ahi. Pathen loupina phongdoh be ding le, ahilouleh Pathen lenggam machalsah be ding, hinkho hung kisem tup ding, akisem tupsa hon jong ga tamtah aso ding tia hi Pathen in itahsan jal uva hiche hinkho mantam tah hi damna eipeh u ahin. Hiche damna mantam tah inei sung uva hi, ihinkho uva Pathen loupina itahlang diu ahi. Ti chu seidoh nom u, achaina ding ahitah le Zion khopi khu hinsa tango Thangcha, nasah thei ding le. Jan akhang tan, insa in lhang ahin mi eimu jong um tan. Hiche chu ti tan tin khatvei le vang sao te. Hia chun ngaidam kahin thumin. Thahpi Kuki, Oja kahet nom tah khat chu ipi dinga Mongkot Chepu kisa ham chule khu ipi kiseina ham. Mongkot Chepu hi keiho IRB kana lhei uvin Viva Voice a chun Mongkot Chepu kiti chu Mongkot ahile hitalou ding ham. Chepu chu ipi dinga jao ham ti jong chu Viva Voice a chun eidong uvin. Nandoh chu nahet chip nom ahile, Mongkot chu asatpa hi Chepu hi ahin. Akhosatpa Chepu chu, hichu chu kilasona Mongkot Chepu kiti ahin. Masang laiya chu mi ho hi thilha sanga hat khang ti taute, Christian hi masang u. Laiya chu konkhat chu ahung thi tultul teng u hile, alah uva, ahingdoh khat chu, ipi ti sei dam, adam theina dinga hi, thilha sanga ana kidah theina dinga chu, amin hi Epau ati tabang. Hitabang ho hi umji ahin, hiti gola chu, Chepu kisah le ama hi damdoh inte tina jong chu hiding dan chu na heno. Hia chu Chepu ana sah u hi. Hiche Chepu chu khosatpa hi jeh a chu Mongkot Chepu kiti ahin, meaning um tah ahi bouve ti jong chu iseidoh nom u ahin. Hichu Mongkot Chepu umdan ahi e. Abana chun Mangkhanlen Kipgen, kahung vaigei jep in nathusei ho hi eitilkhou lheh e heo. Kipa ume. Mangkhanlen Kipgen sopi. Taona kikop jing ute na henge Minlen. Pathen in phattheina boh hen lang, kikop jing ti chu la, ijou kisei khan tin tutah jong hin, nangaichat Pathen in phattheina bohpeh intin, damsel in ati chu kaseidoh nom e. YouTuber nasei dih e pu, kipa ume. Ti chu hin. Isei bang uvin, mihem hi mo hin hin lou ding ahin, hinkho mantam tah Pathen in eipeh sung uva, ikingailut diu ahi, ihongphal diu ahi, Bible chun, hongphal tah a, ngailutna nei tah a hinkho iman diu hi adei ahi, chuchu akou ahi. Hichun kingailu hitin hongphal tah a hinkho iman diu ahi. Khipse sua hinkho iman lou diu ahi ti ahin. Kathusei ahilouleh, ikihoulimnau hi naphatchompi uve ti kahetna chu, kavetna hile. Tua live a um hi 55 ahin, ahinla, like hi 80 ahin na, akilom lheh jengin chi kadei ahi, ilunglitna pau chu kadei ahi. Hichu lunglen tah a i um diu ahi. Mi hi, proverb chu isim ahile, mi hongphal ho chu, mitinin jon le gol dingin adei in na. Mi chim ho chu koima jong kihetpi nom lou ahi. A chu video i vet u hin tin, ipi hijongle i nam sung na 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 chu hong phal ta, like jong i meh diu, vet jong i vet diu. Ka kipa dan chu mi lunglen khat ani na sei ji chu. Ken na channel hi office ka umna a ka lha jin, ka vet man lou vangin, ka ngailut jal in, kan support na in, ka lha jin, abon cha ken advertise jong ka ve ti ho jong um in, mi lunglen tah tah um ji ana, hichu chu ka dei ka tina ahi. Abana hin, Bebem Kipgen. Mungpi na um e, sopi kipa um e. Chanu melhoi tah khat i nei kit uvin. Pathen lungset i chang uve. I chang u ba. Ve ti ran na. Lada louvin pang jing ute Pakai minin. Henge kipa um e. Bebem Kipgen. YouTube, Pathen thu bou ka ngainom ma. Ahi e, tu khang hi vet nai le. Ngainom ding thil um talou pi hi la leiset a hi. Phone ve tang. Muntina boina, thu hi ngainom um talou chu na. Muntina boina, sopi le sopi kikah kithana kimatna. Choi vet ti ngai le hin. Pathen thu hi ngainom um mama ahi ti chu. Na sei kha e, YouTuber Seiboi Kipgen kipa um e, hichu choi. Pathen thu hi ngainom pen ahi bouve. Hichi kala ngainom ding dang um poi. A chu, la siamtu na sei chu. Ka ngainom e Christa thusim. Mihem a lungsetna thusim. A mi huhhing thusim kidang, lungset jal in kei din athi. Christa thusim kidang. Na, ka ngainom e Christa thusim ti chu. Pathen thu tilou hi, ngainom dang a boi na sei di ati chu kan sei hin. Taona in nei geldoh u pu. Ahi nge, YouTuber Sisei Kipgen. Pathen in, phattheina boh in tin, tulai khang gilou. Phatlouna a konin Pathen in, na daldoh in tin, na chingtup in tin, Pathen in na lam ve jing hen chule, nang jong, Pathen a dinga ga tamtah suana tamtah tongdoh thei dingin, na hinkho mantam dan Pathen in athah thah in na hil in tin, nangin jong, chihtheina na nei a, na khantou ding ka deisah in, Pathen in phattheina boh tahen. Kipa um in, tuni hi, live i bol louna jong sot thim ta nai le. Kan bol ahin, hichi hi, ipi ham, sitna hi pon, i umkhom ji jiu jong apha in na. Pathen thu a jong i kitilkhou jiu apha in, chule, nanghon jong na doh nom u kei a kona, na het nom u kei a kona, nan doh a nan het jiu jong hi apha in. Live hi khat vei beh hin bol jiu ati jeh uva kan bol ahin, ka insunga abul lam chun ka chanu jong ka vetsah in, kanu le kapa ka jinu jong ka vetsah in. Achaina lama hi kei hung kisu, hitia hung kivetsah ka hin na. Ka kipah e. Tuhin mi 51 i um uvin, like hi 86 ahin, Pathen lungset in kipa um lheh jeng e. Zek Bai. Guitar in Pathen la jong hin sa jiu live a. Henge, tun la hi live a sahna dingin, in sah in lhang ding hin nom pon tin na. In ma hi kitup hile chun, i dei tan kipeng jong la khoh behseh lou khat ahin. Ka umna hi fencing jong um pon, in sah in lhang toh, ta hi chilhum malcha kisotona na va a, fencing kigen lou a um ka hin. Hichun tuhin guitar kitum in tin la hung kisa le, a imu ho jong dingin boi in tin ka chate ho jong a imu tauvin. Jingkah le school kai dinga ma kimatho ngaina jong a um in na. La ngailut jal a chu tihchan hi ka um ahin. Tuhin minute 43 ahung hitai. Dih chu, Seikhou Kuki. Pathen hi capital letter man ding. Na, dih a dih. Robin, kipapi e, kipa um e. Mi neo Khongsai Heuthangcha, kidamna le, kahung doh teng, kahung vil ding hi, kamu nom dan dan. Mi neo Khongsai, kipa um e. Tulai ken jong kathusei na ho khat khat kasei jin. Ipi ham i kivil to diu ahi na. Nangho het khat le, nangho ngaisang khat, nangho ngailut khat kachan ahin. Ipi ham, neihung vil diu chu kipa um tah ahi na. Kei chu, thilpeh tamtah tah hin choi uvin lang, ka insung ho hung ve uvin lang kati ahipon na. Ka inchen vet ding jong umpon, chule, i kingailut nau jal a, i kivil to diu, kei a kona jong akhoh le, ipi ham, nahetna phachom ding jong Pathen in, kei a kona naseipeh maithei. Ahilou le nang jong chu nahung a kona kei jong kakitilkhou maithei chu la na. Hichu thilpha hi nalunggel hi. Nalunggel Pathen in tahsuh intin mi neo. Nahung doh teng le neihung vil in lang. Ipi ham, hibanga nei ngailut uva, kala jong nangainom u ahi ahile. Kala gu hilouva, kei jong chu nei ngailut u ngai hi chu na. Hia neihung vil ding chu kakinem in kana nga ding ahin, nakam lhum intin, nahung doh teng le Pathen in phatthei naboh intin, neihung vil in lang, Pao nei man khom thei ham, la i sah khom thei ham na. Hita chu kiman diu ahi. Nga chu, i kiphungvuh to diu, ipi ham, eiho i kingailutna uva kona chu, ipi ham kitilkhouna Pathen thu tamtah na. Mary in Elizabeth agavil a chu gaothu pot ahi. Hitabanga chu Pathen thu jal a i kivil to teng uva ahile Pathen thu tamtah pot ding ahi. Hiche chu i seidoh u hintin, thingphung chu aga i du ahile, abul langa chu hal phatea peh ding, ipi ham diamond vat ham, urea vat ham, phatah a, abul lang chu i bol teng ahile, aga tamtah chu kine a kilungmong ahi na. Theiga ducha ho chun theiphung chu phatea bol ding ahi. Kei a kon hin la ngai tahtah, ahilouleh Pastor Nehlal ti ho, amaho a kon hin la ngai tahtah i ngaicha uvin, amaho chu i phungvuh u ngai, i taopi u ngai na, i tilkhou u ngai ahi na. Hiche jong chu i het diu ka nom in, Lamneh Haokip, kipa um e sopi Thangcha, thu ngai ngai nahin sei ji hi, kipa um e. Lhilhing, Lhilhing. Thangcha na loinu chu amel hoi a. Nge nge. Midang dingin hoi hih jongle, kei dinga vang chu ahoi e, amel hoi a, nati ahile na, ahoi e, kei dingin. Mangkhanlen Kipgen. Heu, kapa damlou lhanga lhing hita, nang la sah bou hi angai jia. Kipa um e na, damlou hon Pathen vahchoi la angai kiti hi, lungmon um a chu, thengtah na. Hijeh chun ka kipapi in, napa dammona jong hatchungnung Pathen in damna pe hen ajeh chu, mihem dinga hithei lou thil jong Pathen dingin ahithei ati hi, ipi ham, na u kei a kona jong, Mangkhanlen namu ahi na. Kei hi phat khat lai min thi ding ahitai nati ahin hijongle, Pathen lungsetna jal in tunin damna kanei in, hiche ho hi nanghon jong natahsan diu ahi, ahilouleh nahetchet diu katahsan in. Pathen in papa ipau jong lhanga lang dammo hita jongle damna hin pen tin. Ajeh chu Pathen dingin imacha ahimo umpoi ti hi ihetsau ahi. Pathen in damna pe tahen ti chu kataopi na, itaopi nau ahi e. I umkhom nauva ken man kahin sei hi nahon la nasei thei lou ahi, achu ibonchauva pan ilah nau ahi jeh in. Matthew sung isim a le hoikom hile kamin a ni le thum na umkhom na chan uva keiman kaumpi ati ahi jeh chun i umkhom nauva taona ngaichat hin phong ho hi Pathen mina itaopi u ahi. Hichun, napa lhanga lang dammona hi Pathen jal a damna nei teng jongle hiche YouTube channel jong kipa thu hin sei in lang, damna hi Pathen a um ahi. Hiche chu ithumpi uvin taona imanpi uve ti hi Mangkhanlen Kipgen apa dammona ahin sei jeh a taona imanpi u hihen lang. Mi neo Khongsai kana, kaneo apat kana hetna hitan kangaisang lheh e. Henge Heo Thangcha damsel sel u ti kimuto diu hi Pathen phatsah hile. Henge Mi neo Khongsai. Gunlen Mangte, Pathen thu achomkhat hung houlim o, U Thangcha. Hemang, Heo Thangcha nahung vil thei hih jongleu, nalasah angai in, na video ho jong kave jing e, nachate jong ahoi in, najinu toh nang jong nahoi sel lhon e, full support. Kipa um e. Lalminson Dimngal, hi. Ahi, ima jouse hi Pathen a kona imu ahin, eiho boltheina imacha umpoi. Boltheina ima umpoi. Mihem in kabol thei kiti jongle, Pathen in hinkho hi eipeh lou uva ahile chun eibol theina imacha umlou ahi. Pathen in hinkho damna eipeh jeh a hiche hi imu uva, ihet uva, ikihoulim uva, ikitilkhou u ahin. Kakipah lheh e. Chu hintin phat khat teng jongle YouTube live bol kit u hitin, live ibol teng ule koi tabang taona ngaichat aum a. Ti chu, kadam pon, hiti hin kadam mo in, hitia hi dam mo kahin tia kicheh sel a nahin sei teng ule, keima hi asimphong kahung hi ji ding ahin. Hiteng chule, taona ngaichat naphon ho chu Pathen in phatthei boh hen iti teng ule, iboncha ajapha chan in amen iti uva ahile, i umkhom nauva chu Pathen in hiche dammo pa chu damna pe ding ahi ti tahsan nau iphon u hintin. Mi neo Khongsai, Heo Thangcha vahnu khun nang mong mong aloi thao lou hel. Ama khun kei lo mong chu tah ba. Nia ho kadammo laiya, kanao chu vahnu khu kapoh le nom, kakai le nom, kei le lupna a kium. Hita chu kana puldou ahin, tua hi kalungset le amang khu kare, kei mu bubu le kiphin intin. Aiya. Dilishwari Sidar kya bhasha bol raha hai? Kuki bhasha. Keiho, eiho Kuki pao hi ahet lou jeh a chu lungdong dan ahin. Ipi hile. Burma ho hi so jong hin tin ahi, asei thei thei in seipeh nau te. Kuki chu ahet pen ding in na, Kuki basa hai. Thangboi Khongsai he o, insung mite jong mu nom um e. Ajo langa chu insung mite kan musah hi, tua hi mu gam tauva na. Nahin tha khatvei le kimuto naute. Chule tunia achaina isei nom u chu, akit live ana ngah u hitin, live ibol kit teng ule, nilhah lang hisah u hitin, ikikimna diuvin, tu nilhah vang hi neokhat agei jep tan, phat khat le kan bol kit teng le isei bangin, mun chom chom, gam chom chom a um natohna nei hon jong, live nahung lut teng ule, taona ngaichat hintin ipi hijongle, ilunggel ho in iseikhom kit diu ahin, tu nilhah hi agei jep tan, mun chom chom a ho dingin ma jongle, tu eiho Manipur timing a dingin gei ahitan na. Hichun kei jong hi ka Bible kadalha ding chale. Hiche hi maicham kache a. Kahung kile chu chan chabi hi a lai. Kaidoh. Kahung kile chu in kahung lut a. Nute ho toh katoh khom u tai, room lang kalut ding ahitan. Cha damuti bonun. Mineo Khongsai, mangpha taute ho tang cha. Damuti hi nge Mineo Khongsai na. Leni Khongsai time hin pe thei le chun. Dei um e live kit. Pa chu het cha hi nge pe diu hi ong. Da Kuki mangpha ti na. Mangpha chil chalo hi. Na chin sim ta nge. A chena pena Lalmi Kukis mangpha ahin ti ta lhon in ama hi chena hisah utin damsela live a ikimuto kit kah lai seven na bonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.